Anibo salsa bihig ngnai anibo salsa bosa ngnai o bihig bosano tui bahiki tongthoi thangai manai o sangsar angbo musungu bihig bosano tui bui haiken tongthoi tongnani phia bahiki sa tongthongma manai tau bani thani kunu mungsa koroi aw sabale musung ya tong bihig bosano tui tongthoi tongnani sabale musung ya tong family kahamangnani sabale musung ya tong bihig bosano malkhung karoi berai ronani jotoni imang tongu langmao tongthoke tongoi thanani phia o tongthongma jotoni kopalo koroi phaide sengtini saiman laene kasi chikon cha kothomani bisingtei kha khayu o kothoma chikon phano nono sremu kahamruwan hunai akon bukharoi khnadi o kothomano salsa khoroksa teacher class haboi joto student no saka kasa ka belun chuboi jar jar mung sei ready hunai hange jotono belun chuboi jar jar mung seiei teacher yaga yafar laikha abon yago lokhe o teacher o beluno kasero mo daireka hanko teacher joto student no saka 5 minute jora roi blok ni jar jar mung seijak belun no naitu tubri hinai saka hange jotono hur angei aruma habai jar jar mung seijak belun no naitu laikha phia o 5 minute ni bisingo keufan nijini mung seijak belun naitu malia amaya ni bisingo se baksa belun phati thangbai kya abon yago o teacher haike tai kasero mo belun dawoi sauka jesani mung sijak phano belun kase nahar dihne afrika jotono kase belun tubi manka afrika teacher jotono no saka thik obhani angu sini langmawo jotono yang jar tongthong najuk layu phia kebu saimiya o tongthok biango kubuike khorokchani tongthok tai khorokchani aro thangai tongoyo abono norok buino tongthok khadi haike nijini tongthok nobo manai sujako ba sana thangke nung buino tongthorani chaituke nung monini tongthok mano manai thanai hange phadi sing jotono kubuni borni thani nijini tongthong nachungnani chatuk layen tumo nung bihig basa eba bosai basa ganang hanke nung nini bihig basa eba nini bosai basa na tongthornani chaitukdi hanke nini tongthokbo nini bihig basa eba nini bosai basa ni thani na manano tai tumono nung sarai eba sikli ngai tongke nung nini ama babuno tongthornani chaitukdi hanke nini tongthokbo nini ama babuni thani na manano langma bai gidalja YouTube channel ni ang semo ama babu bihig basa bosai basa brongno simi tongthorani kokno saya ang manke joto brongno tongthorani chaitokdi haikini ni tongthongma tebo dakti manai tai kaisa ko tongthok tongoi thana bagai kuno rang pusa nangya nini bukha kaham hunke abhai rang pusa thinango hanyu phainai o video no asakna share khladi tam hunke tawgo nijini tongthongno maini bagai bihig bosai walai tonglaiku ama babu walai tonglaiku brok bo video no khnawi sermung mantheng tai langmawo tongthoi thangai manangtheng tai o video no sajak tongke please o video no like te share khai o channel no subscribe khai redi phia comment khai sanata pokdi video bahayengka asungno hambai।